Nyob zoo, ntawm no kuv yog Kwm Phaj nyob rau sab Nyab Laj teb os. Qhov nej tab tom pom ntawm no kuj yog kuv mus khawb ib co tshuaj kho kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug, tshwj xeeb tshaj plaws yog yam muaj chua leeg laim nqaij los yog zoo li mob qaib nkag nkag sua sua koj tej ntsej muag, los yog uas koj mob plab mog tsuj tsawv thiab ua rau yus nruj nruj plab yus kub qab xib tes xib taw na yom. Es yog nej leej twg muaj mob ntev lawm kho tsis zoo no los nej hu rau kuv tau. Yog nej nyob txawv teb chaws no ces nej hu rau kuv tus WhatsApp yog 8438885393 los yog nej hu ncaj qha rau kuv tus Facebook Kwm Phaj los yog TikTok Kwm Phaj ntawd thiab. Ho yog nej nyob hauv sab Nyab Laj teb no xwb no ces nej hu rau kuv tus xov tooj yog 0348883953 yom. Yog nej tsis nkag siab qhov twg, nej ho xav paub txog cov tshuaj no, hais txog kev siv txog tus kab mob no, nej tsis nkag siab hu rau kuv ncaj qha li ntawd es kuv mam li nrog nej tham kom nej nkag siab tshaj li qhov uas nej tsis tau paub txog ntawd thiab. Yog li ntawd kuv ho los tham txog tus kab mob no los yog hais tias cov tshuaj no es seb nws ho siv ntev npaum li cas, hais txog qhov kev siv ntawd yuav siv li cas thiab cov kab mob no nws ho mob zoo li cas thiab yom. Hais txog cov tshuaj no, yog nej siv tshuaj qhuav no ces nej siv yuav txog li ntawm qhov hais tias yim lub hlis cuaj lub hli, yog nej mob hais tias ob xyoos peb xyoos plaub xyoos ntawd lawm na. Ho nej siv tshuaj qhuav no no ces nej yuav siv hais tias tsib rau lub hli, yog nej mob txog li hais tias ib ob xyoos rov saud lawm. Ho yog nej nyuam qhuav mob ib ob hlis xwb no ces nej siv txog li plaub hlis ntawd xwb ces nws yeej ok heev tu qab nrho na, plaub tsib hlis xwb ces nws ok heev li lawm. Ho hais txog hais tias nej yuav siv cov tshuaj no nws ho muaj pes tsawg yam, nws ho puas iab lauj? Kuv hais rau nej hais tias kuv cov tshuaj no nws tsis iab os na, nws qab qab dej, nws qab qab tshuaj xwb. Nyob rau sab Nplog teb ces lawv cov tshuaj feem ntau yog iab iab thiab lawv yuav muab txog li ntawm qhov hais tias 50 60 tus tshuaj rau nej siv, tab sis nws iab iab. Thaum nej haus nej tus mob twb tsis tau zoo ces nej lub plab twb mob los yog nej twb muaj mob ncauj plab lawm, no yog ib qho uas txaus ntshai thiab ib qho uas nej tsis cuab kav siv ntau cov tshuaj ntawd thiab. Ho cov no, cov kuv tab tom khawb no kuv hais rau nej hais tias nej zoo mob txeeb zis, zoo mob duav los yog zoo mob rau tus kab mob no huv, tiam sis yog kuv tus kheej kiag los nyob rau thaum lub sij hawm kuv uas mob mob duav ntawd ces kuv yeej rhaub haus na, thiab mob mob txeeb zis ces kuv yeej rhaub haus, nws qab qab dej tsw tsw tshuaj xis xis xwb, koj yuav ntse mov noj koj yuav haus ntau npaum li cas los tsis muaj teeb meem rau yus. Yog nej leej twg ho muaj mob es kho ntau ntau lawm tsis zoo ne yom, xws li hais tias chua leeg laim nqaij lauj, muaj mob qaib nkag nkag sua sua yus tej ntsej muag lauj, los yog txoj khau chaw mos tej ntawd ne, mob plab mog tsuj tsawv ua rau yus nruj nruj plab kub qab xib tes xib taw, ces nej hu rau kuv tau txhua txhua lub sij hawm kuv nrog nej tham kom nkag siab tshaj li qhov uas nej tsis tau paub ntawd thiab. Ntau ntau leej coob tug nyias muaj nyias roj nyias ntshav ces yuav mob sib txawv me ntsis tsis zoo sib thooj na. Tej zaum koj muaj chua leeg laim nqaij tab sis kuv muaj cov hais tias mob qaib nkag nkag sua sua xwb. Tseem ceeb tshaj plaws nyob rau tus kab mob no yog koj muaj ib yam ob yam, xws li hais tias peb yam chua leeg laim nqaij los yog hais tias muaj sua sua nkag nkag koj tej ntsej muag tej ntawd ces koj muaj ib yam cov no nyob rau hauv ces nws yog 100% tus kab mob sib kis mob kis li vas ntawd lawm. Ho yog tsis muaj qhov ntawd nws muaj txoj khau chaw mos xwb ces nws yog tus npeem uas lawv hais tias mob uav mob uav ntawd xwb na. Es nej leej twg tsis nkag siab qhov twg nej hu ncaj qha rau kuv hauv no, kuv mam li nrog nej tham kom nej nkag siab tshaj li qhov nej tsis tau paub txog ntawd yom. Qhia rau nej hais tias kuv twb kho tau tib neeg los tau xya lub xyoo lawm na. Ces qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog kuv cov txheeb ze uas hauv tsev thiab cov muam yawg yij los yog cov kwv cov tij lawv twb kho zoo los lawm. Ces muab hais los ces kuv yeej ntseeg siab heev thiab.